Медицинон колледжы студенттӕн сарӕзтой лӕгдзинады урок, сбастой йӕ ӕфсӕддон сгарӕн службӕйы бонимӕ. Радзырдтой зындгонд сгарӕг, тӕлмацгӕнӕг профессор Цӕголты Кимы тыххӕй. Фӕсивӕдӕн равдыстой документалон киноныв ӕмӕ бакастысты лекци йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Ныфсджын ӕмӕ ӕхсарджын ӕмзӕххон райста 28 паддзахадон хӕрзиуӕджы. Иумӕ дыууӕ хатты ын архайдта хӕстон операциты. Сӕйраг лӕгӕвзарӕныл нымадта Афганистаны хӕст. Курдиатджын дипломат уӕвгӕйӕ йӕхимӕ райста ӕфсӕддон уынаффӕгӕнӕджы хӕстӕ. Ӕгомыг, ӕгомыг ӕфсон-иу маджахетты ӕхсӕнмӕ дӕр бацыд. Хочется наших студентов познакомить с этим человеком поближе. У нас очень часто пары вот так проходят в виде мероприятий. То есть это относится и к истории, естественно, и к литературе, и к географии. И студентам очень интересны уроки такого формата. Они с интересом просят еще и еще. Человек-легенда разведки Афганистана, много очень сделавший на своем посту. Он был помощником президента Афганистана по военной политике. Он ходил в банды сам, переодевался дервишем. И первая национальная гвардия Афганистана была создана из одной из банд, которую он перевел на сторону Афганистана. То есть вот о таких людях наше поколение должно знать.